Pozdrav svima ljudi. Sorry, Žika Brothers. Streama. Evo mi sad idemo opet do the gold. Evo što sam ja sve postigao. Dok niste gledali. I samo da vam pokažem. Vaj, evo. O, ne. Padi mi kamera. Učena, izvidite. Što znam nešto. Gdje mi human. O, human. Kako nema magnet? U ovom teškom trenutku za sve nas obraćamo se kod našeg dragog brata Milana. Jedne letnje noći, nova epizoda, sreda, 21. Uvidio? Na Prvoj. Svaka porodica. Najlepša fendacija. Jedini sviđalice koga sam istavio ispod kako treba, evo. Ima svoje probleme. Tom bratu su oduzeli vozačku dozvolu. Eto šta je bilo. Budeš spremao vozom kao što sjengo. Tako. Sinđelići, nova epizoda. Santaran. 21:35. Ako ste mislili da ste vidjeli najbolje. Dobrodošli u još jedan fantastični zabavni show program. Svima ovima dam Batmanu, Mišićmišu, vampiru, Smiley, zombiju, tu robotu, ovim je 3. Ne znam ko je ovo. To me ne zanima. A odluke će padati u rafalima. Ja da sam zgodna i lepa kod ti. Veru ti meni da bi Molim? ovo ćemo s njim nastupala svude na zakonu. Jer Sad ovo je i ovo. i najvatrenija noć Ovo, 4. i ovo. Prema tome glasamo na 3, 4, Zvezde Granda. Večeras u 21. Na Prvoj. Dođe. Evo ga. I to se za ovu epizodu. Hvala što ste gledali ovaj video i vidimo se u sljedećem. Ćao.